J'ouvre les yeux et mon cerveau réclame déjà sa dose, avant même que le soleil existe pour moi. Mon téléphone est devenu mon dieu, mon bourreau, mon dealer, mon pire ennemi. Je pensais tenir le monde dans ma main, mais c'est lui qui serre ma gorge chaque putain de jour. Mon pouce travaille plus que mon cœur, il défile, sans réfléchir pendant que mon âme se vide. Je regarde des inconnus réussir, pendant que je laisse ma propre vie mourir en silence. Chaque notification est une piqûre, chaque vibration un ordre auquel je réponds comme un esclave. Je passe des heures à nourrir une machine qui se nourrit de mon temps, de mes peurs et de mon vide. Je connais le poison, mais je continue à le boire jusqu'à la dernière goutte. Le silence me fait peur parce qu'il me montre le visage que je cache derrière cet écran. Alors je préfère regarder des vidéos inutiles plutôt que d'affronter mes propres démons. Les nuits disparaissent, les journées aussi, tout se mélange dans une lumière froide qui ne sent jamais. Je perds des heures que personne ne pourra jamais me rendre. Chaque minute sacrifiée d'un morceau de vie, enterré sans même un adieu. Le pire c'est que je souris encore quand la prison vibre dans ma poche. On nous parlait de liberté, mais on marche tous avec des chaînes invisibles. Le diable n'a plus besoin de cornes, il tient dans la paume de nos mains. On échange nos rêves contre des écrans, nos émotions contre des likes, notre temps contre du vent. On respire encore, mais on ne vit plus vraiment. On existe pour des chiffres pendant que nos cœurs meurent dans le silence. Les gosses apprennent à faire défiler un écran avant de savoir lire une émotion. Les parents répondent à des inconnus pendant que leurs enfants cherchent juste un regard. Les couples partagent un lit, mais chacun caresse son téléphone avant de toucher l'autre. Les repas ressemblent à des cimetières où les écrans parlent plus fort que les êtres humains. On photographie chaque instant parce qu'on a oublié comment le vivre. On montre des sourires fabriqués pendant que les larmes restent hors caméra. Les algorithmes connaissent mes faiblesses mieux que mes propres frères. Ils savent quand je doute, quand je souffre, quand je tombe, et ils m'enfoncent encore plus bas. Chaque vidéo me vole quelques secondes jusqu'à ce que les années disparaissent sans bruit. Je regarde la vie des autres parce que j'ai peur de regarder la mienne. Je critique cette merde mais je retombe toujours devant elle, comme un toxico qui supplie sa prochaine dose. Je suis devenu prisonnier d'une boîte en verre qui tient dans ma poche. Le monde brûle dehors, mais moi je cherche juste du réseau. Je pourrais perdre tout ce que j'aime et continuer à faire défiler mon écran comme un pauvre con, incapable de relever la tête. On nous parlait de liberté, mais on marche tous avec des chaînes invisibles. Le diable n'a plus besoin de cornes, il tient dans la paume de nos mains. On échange nos rêves contre des écrans, nos émotions contre des likes, notre temps contre du vent. On respire encore, mais on ne vit plus vraiment. On existe pour des chiffres pendant que nos cœurs meurent dans le silence. Je marche dans la rue entouré de fantômes qui respirent encore mais qui ne regardent plus personne. Les têtes baissées, les yeux morts, les pouces travaillent pendant que les cerveaux démissionnent. On se croit sans se voir, on se parle sans écouter, on se perd sans même s'en rendre compte. Le monde réel devient un décor pendant que les écrans écrivent notre histoire. Je vois des gosses grandir avec un chargeur dans les mains avant d'avoir un vrai rêve dans le cœur. Je vois des vieux mourir dans l'indifférence pendant que des inconnus dansent pour quelques vues. Tout le monde veut devenir célèbre, mais plus personne ne cherche à devenir humain. Les réseaux vendent du bonheur en promotion, mais livrent toujours un putain de vide. Chaque minute volée nourrit une machine qui rit de notre faiblesse. Chaque clic renforce les chaînes qu'on appelle encore liberté. Je croyais perdre seulement du temps, mais j'ai perdu des morceaux de moi que je ne retrouverai jamais. Les souvenirs deviennent des fichiers, les émotions deviennent des statistiques, les êtres deviennent des profils. Même les larmes attendent qu'une caméra soit allumée avant de couler. Le téléphone ne vole pas seulement nos heures, il dévore aussi nos pensées, nos rêves et notre capacité à vivre sans lui. On se ment en disant qu'on peut arrêter quand on veut, alors qu'on panique dès que l'écran reste noir quelques minutes. Cette putain de dépendance ne fait pas de bruit, mais elle enterre nos vies sans qu'on s'en rende compte. On respire plus, on scrolle, on pense plus, on consomme. Le téléphone nous promettait la liberté,
Il nous a vendu une prison de luxe. Nos cerveaux sont en location, nos cœurs sont sous surveillance.